bienvenidos a un nuevo video el día de hoy. 26, 40. Les voy a mostrar el juego El volumen de Glory multimedia está al 46%. Frontline. ¿De qué trata? 60 y 60. Trata de un juego de disparos diseñado para jugadores ciegos. Y bueno, vamos a empezar. Confirmar botón. Estamos acá. Este es un juego de disparos en modo horizontal. Por favor, sostén el teléfono horizontalmente con ambas manos. El juego tiene efecto Este es un juego de disparos en modo horizontal. Por favor, sostén el teléfono horizontal. Nueva notificación. Este es un juego de disparos en modo horizontal. Por favor, sostén el teléfono horizontalmente con ambas manos. El juego tiene efectos de sonido intensos. Se recomienda usar 70 y Este es un juego de disparos en modo horizontal. Por favor, sostén el teléfono horizontalmente con ambas manos. El juego tiene efectos de sonido intensos. Se recomienda usar auriculares y ajustar a un volumen adecuado. Confirmar botón. Glory Front. En el juego, la pantalla se divide en dos áreas, izquierda y derecha. A la izquierda está la navegación rápida. En la parte superior izquierda están tus estadísticas personales. En la inferior izquierda está la navegación principal, base, amigos, mensajes, guía y recarga. A la derecha está el área de selección de juego, donde puedes deslizar o mantener el dedo para seleccionar y tocar 2 veces para confirmar. Recuerda, superior izquierda, estadísticas, inferior izquierda, navegación, derecha, selección de juego. Desliza para seleccionar el botón de confirmar, luego toca 2 veces. Confirmar botón. Glory Frontline. Tras tocar 2 veces un botón, el lado derecho de la pantalla mostrará una página secundaria. Nueva notificación de Tras tocar 2 veces un botón, el lado derecho de la pantalla mostrará una página secundaria. Fuera de combate, la parte superior izquierda, info personal, y la inferior izquierda, navegación, seguirán visibles. Para facilitar el uso, el botón de inicio siempre está en la esquina superior izquierda, y el botón atrás en la inferior derecha. Desliza para seleccionar el botón de confirmar, luego toca 2 veces. Confirmar botón. Glory vertical. Una vez las instrucciones, estamos ya entrando en la página para iniciar sesión. Español botón. Registro. Cuando entren por primera vez va a aparecer en inglés y pues tienen que cambiarlo a español. Ya tienes una cuenta. Haz clic para Si iniciar tienen sesión. si ya tienen una cuenta, le dan acá. Español botón. Hay otras opciones. Inicio de sesión. Aún no tienes una cuenta. Haz clic para registrarte ahora. Si no tienen una cuenta, le dan acá. Cambiar a inicio de sesión con contraseña de cuenta botón. Número de cuenta. Tatibar. Inicio rápido botón. Bueno, en caso, pues como yo tengo una cuenta ya creada, le voy a dar acá. Glory horizontal. El juego incluye un lector de pantalla incorporado. Para evitar conflictos de enfoque, desactiva el lector de pantalla antes de volver a esta página. Icono de la Doble toque y desactivamos el lector. El logo de Héroe Prudence. solitario. En este juego, a diferencia de otros juegos anteriores de Prudence, acá sí podemos usar la voz pues por determinada de nuestro teléfono. Héroe solitario. Vamos a ver las opciones que hay. En la parte derecha tenemos Héroe solitario. Asalto en escuadra. Eliminación de supervivencia. Fuerzas especiales. Pruebas infinitas. bueno, y en la parte izquierda tenemos Oro 3. Inicio. Interruptor de lector de pantalla. para encender o apagar el lector de pantalla del juego. ID del jugador.
10.165. Apodo González Jonathan. Región Colombia. Título militar cabo nivel 1, coma. Bueno, nuestra información. Y pues cada vez que vamos jugando podemos ir aumentando por decir, de rango. Cada 5 niveles subimos de rango. Empezamos siendo reclutas, después soldados. Y pues acá donde estoy yo, cabos. Me imagino que habrán otros como generales, comandantes, no sé, cosas así. Sargentos. Bueno, Diamantes 8. y si me escuchan raro, es porque estoy enfermo. Pues no tanto, pero Oro sí. 3460. Entonces no voy a hablar mucho. Pero bueno. Resistencia actual 212, máxima 64. Logros. Mensajes. Interacción. Tienda de eventos. Base. Ayuda. Ayuda. Bueno, estas son las opciones que están en el lado derecho, izquierdo, perdón. Y bueno, vamos a ver el modo solitario. Elimina. Asal. Héroe solitario. Mis.100. Poder de fuego 8790. Cabo nivel 1. Puede subir de nivel tras ganar 5 EXP. Resistencia 212. Nivel de entrenamiento 5. Clasificación de héroe. Seleccionar campaña. Le vamos a dar acá. Capítulo 1. Ataque relámpago. 36 estrellas obtenidas, máximo 36. Hay varios capítulos. Capítulo 2. Grandeza. 26 estrellas obtenidas, máximo 48. Capítulo 3. Libertad. 12 estrellas obtenidas, máximo 60. Capítulo 4. Sabiduría, desbloqueado al completar el capítulo anterior. Bueno, ahí Capítulo 8. Capítulo 10. Amanecer, desbloqueado al hay 10 completar el capítulo anterior. capítulos. Vamos Capítulo 2. Grandeza. Capítulo 1. primer Ataque. capítulo. Sombra antes del amanecer, 6 Dentro de estrellas los obtenidas, capítulos máximo hay 6. niveles. Sombra antes del amanecer, 6 estrellas Cuando obtenidas, entremos a un nivel máximo 6. nos darán una descripción. Vamos a ver el primer nivel o etapa. El Reich de Wilhelm rompió unilateralmente el pacto de no agresión con las naciones vecinas y lanzó repentinamente una blitzkrieg contra su vecino, la República de Volvia. Varios aeródromos y instalaciones militares en toda Volvia fueron bombardeados, y se planeó una rápida ruptura de las defensas fronterizas. El ejército volviano cayó rápidamente en el caos y quedó en una situación tensa y aislada. Bueno, vamos a ver. Como estoy enfermo y tengo la voz como suena raro, suena rara mi voz. Vamos a ver cómo se juega este modo. Para eso, en la parte izquierda, vamos a buscar ayuda, la sección ayuda. Nos metemos acá. Sistema de amigos, modo héroe solitario. Y vamos a entrar acá. 1. Héroe solitario es un modo de defensa de torres donde los enemigos atacan de 3 a 5 posiciones, y debes cambiar de posición para defender. 2. Elimina a todos los enemigos en 5 minutos para tener éxito. Los enemigos causan gran daño al tocarte, y el desafío falla cuando tu vida llega a 0. 3. Tipos de enemigos: infantería, caballería, artillería, fuerzas especiales, vehículos blindados y comandantes. La infantería es equilibrada, la caballería es más rápida, la artillería ataca a distancia, las fuerzas especiales cambian de dirección, los blindados tienen mucha vida, y los comandantes tienen atributos superiores. 4. Dificultades: guerrero y héroe. Supera guerrero para desbloquear héroe. 5. Cada nivel tiene 3 objetivos. Completarlos otorga estrellas y puntos. Mayor dificultad da más puntos. Bien. Atrás. Modo héroe solitario. Controles héroe solitario. Vamos a ver los controles. Las áreas de operación están divididas en lados izquierdo y derecho.
Lado izquierdo, desliza a la izquierda o derecha para cambiar de fortaleza, desliza hacia arriba para ver información de enemigos cercanos. Lado derecho, toca o mantén para disparar, desliza a izquierda o derecha para cambiar de arma, desliza hacia arriba para recargar, desliza abajo y luego arriba para lanzar granadas, desliza arriba y luego abajo para usar objetos médicos. Listo. Atrás, controles héroe solitario. Ahora sí, Instrucciones, vamos héroe solitario. a entrar otra vez. Seleccionar capítulo, sombra antes de la mano. Toca para enemigo de etapa, infantería. Infantería. Va a ser el primer enemigo. Espera. A ver. Toca para héroe, 3 estrellas logradas, recompensas de etapa componente del rifle franco. Expandir botón, haz, pausa. Pantalla apagada. Nueve 13 pausa. Detén pausa. Esto no se había pausado. Cuadro de edición. Bueno, yo no había pausado. Horizontal. Ahora sí. Héroe solitario. Seleccionar capítulo sombra antes. Vamos a entrar. Toca para desafiar clase héroe, 3. Toca para desafiar clase guerrero, 3 estrellas logradas. Como pueden ver, ya Recompensas de tengo etapa componente de boca desbloqueadas para arma de largo alcance. Componente las... de boca para arma de... ahí, Atrás. las dos dificultades de este nivel. Vamos a Toca para desafiar clase guerrero, 3 estrellas entrar logradas. acá. Recompensas de etapa Entonces, Rifle 58 recuerden balas. parte derecha, las acciones, Posición 2 infantería y parte apareció. izquierda para cambiar de Posición fortaleza. 2. Acá, por ejemplo, el enemigo apareció en Posición 1 la infantería posición apareció. 2. Posición 1. Acá en la posición 1, entonces nos movemos. Donde aparezca el enemigo, ahí nos Posición tenemos 3 que infantería mover. apareció. Posición 3. Posición 1 infantería apareció. Posición 1. Posición 2 infantería aparece. Posición 2. Posición 3 infantería aparece. Posición 3. El pitirote Posición se 1 escucha infantería ahí. apareció. Posición 1. Es que el enemigo está lejos. Pero si dejamos que se acerque, Posición 3 infantería apareció. Subfusil 58 más balas. Rifle 31 está... balas. Posición 3 infantería apareció. ahí se acercó. Y el sonido que escuchan cuando hacemos así es que Primera esa línea arma infantería no apareció. nos sirve. Subfusil 58 balas. Esta tampoco nos sirve. Pistola 52 balas. Vamos a usar la Posición pistola. 2 infantería apareció. Subfusil 54 balas. Primera línea infantería apareció. Rifle 28 balas. Vamos a... Posición 2. acá no... Subfusil 40. bueno. Rifle 58 balas. Ese sonido es que no hay enemigos. Posición 3. Posición 2. Entonces, Posición 1. tampoco. ¿Dónde están? Posición 2 infantería apareció. Posición 2. No. Subfusil 43 balas. Posición 1 infantería apareció. Pistola 42 balas. Subfusil 29 balas. Posición 1 infantería. Pistola 39 balas. Esa alarma es que Posición está a 2. una mediana Posición 1. distancia. Subfusil En este 16. caso, Posición 3 infantería usamos apareció. el subfusil. Posición 2 infantería apareció. Posición 2. Posición 3.
Posición 3 infantería apareció. Pistola 20. Rifles. Posición 3 infantería. Pistola 24 balas. Subfusil 3 balas. Posición 1 infantería apareció. Posición 3. Posición 1 infantería apareció. Bien. Posición 1. Posición 3 infantería apareció. Posición 3. Rifle 49 balas. Posición 1 infantería apareció. Posición 2. Posición 1. Su primera línea infantería apareció. Rifle 26 balas. Primera. Subfusil 57 balas. Está muy rápido. Rifle 25 balas. Posición 3. Subfusil 42 balas. Posición 2. Posición 3 infantería para. Posición. Rifle 20 balas. Primera línea infantería apareció. Posición 2 infantería para. Posición 2. Bien. Posición 1 infantería apareció. Posición 1. Acá no nos Subfusil. sirve. Posición 3. Subfusil Pistola tampoco. 23 balas. A ver. Rifle 6 balas. Subfusil Sí, 24 sí. balas. Rifle 3 balas. Ahí salió el jefe. Posición 2. Posición 3. Subfusil 58 balas. Victoria. Listo. Hemos logrado obtener 3 estrellas. Victoria. Logrado. La defensa fue vulnerada menos de 5 veces. Logrado. Salud restante mayor que 50%. Logrado. Total de bajas, 328. La defensa fue vulnerada 4 veces. Salud restante, 90%. Entonces, bueno. A ver. Mist, héroe solitario. Quiero mostrarles pues Fuerzas, para que pruebas mensaje, tienda de ayuda. les quede Demo de sonido. claro los efectos de sonido del juego. Sonido de interacción de combate. Cargador vacío. Por ejemplo, este es que el cargador está vacío. O el Cargador arma, pues. vacío. O sea que cuando escuchen este sonido, tienen que recargar. Disparo con arma errónea. Este es que cuando estamos, el arma que estemos utilizando en ese momento no es la adecuada. No se puede disparo auto. Bueno, acá no hay sonido. Muerte de un disparo. Ahí es que nos matan. Penetración de munición. Nos dieron con una munición. Granada. Esta es la granada. Objeto inutilizable. Esto es cuando no tenemos objetos, por ejemplo los botiquines, las granadas, los drones. Grupo enemigo eliminado. En el modo héroe solitario, este es el sonido cuando eliminamos a los enemigos. Objeto soltado. Batalla comenzará pronto. Modos así en línea, este sonido, Objeto soltado. hay un objeto cerca. Batalla comenzará pronto. Ese es el sonido que se escucha al principio del héroe solitario. Jefe acercándose. Esto también se escucha en héroe solitario. Alerta de largo alcance. Y acá presten mucha atención. Acá nos avisa si el enemigo está cerca, si está acercándose o si está lejos. Alerta de largo alcance. Alerta de rango medio.
Alerta de corto alcance. Bien, Objetivo cambiado. aquí es cuando cambiamos de enemigos. Entró en la línea de visión. Aquí es cuando alguien nos está como apuntando, pues. Atrás. Sonido de escena de combate. Y bueno, hay otros sonidos. Sonido de colisión con obstáculo. Cuando chocamos. Torre del campanario. Y encontramos sonidos ambientales, pues. Iglesia. Puente. Cascada. Estanque. Rana. Sonido de interacción de combate. Bueno. Instrucciones. Héroe solitario. Eso es como el juego. También hay otros modos. Asalto en escuadra. Asalto en escuadra, que es en equipo. Eliminación de Y supervivencia. eliminación por supervivencia. Acá les voy a mostrar en Oro ayuda. Interacción. Base. Ayuda. Instrucción. Guía de operación de asalto. Controles héroe solitario. Guía de operación. Reglas de batalla. 1. Duración. 15 minutos. 2. Jugadores. 2 a 3. 3. Emparejamiento. Aleatorio o en equipo. El aleatorio en pareja por potencia similar requiere 1 jugador en 3 minutos. En equipo permite invitar amigos, requiere 2 jugadores en 3 minutos. 4. Dificultad, 5 niveles según potencia promedio. Reglas de monstruos. 1. 15 enemigos iniciales, aparece uno cada 2 segundos, MA con acento agudo X25. 2. Jefe aparece al matar 30 enemigos. Dura 4 minutos. 3. Atributos aumentan con el tiempo. Guía de operación de eliminación de controles asalto en escuadra. Gestos de control. El área de control se divide en izquierda y derecha. Área izquierda. Empujar joystick arriba para avanzar, abajo para retroceder, izquierda, derecha para girar. Diagonal para girar en movimiento. Doble toque para recoger. Deslizar arriba abajo para giro de 180 grados. Deslizar abajo arriba para activar, desactivar altavoz, micrófono. Área derecha. Toque o mantenga para disparar. Deslizar izquierda, derecha para cambiar arma. Deslizar arriba para cambiar munición. Deslizar abajo para cambiar objetivo. Controles Guía de operación de eliminación. Guía de operación de eliminación de supervivencia. Y eliminación por supervivencia. Reglas de los monstruos 1. Comienza con 15 monstruos pequeños, uno aparece cada 2 segundos, máximo 25 en el campo. 2. Aparece un jefe tras derrotar a 30 monstruos, dura 4 minutos. 3. Las estadísticas de los monstruos aumentan con el tiempo. Reglas PvP 1. El modo PvP comienza a los 10 minutos. Los jugadores pueden matar a otros para ganar el 5% de sus puntos, el perdedor pierde el 5%. 2. Reaparición en ubicación aleatoria. Después de 3 muertes, el juego termina. Reglas del campo de batalla 1. Duración de la batalla, 15 minutos 2. Número de jugadores, 1 a 53. Emparejamiento, basado en potencia de fuego. Únete a mapas existentes con espacio o inicia uno nuevo. Los jugadores nuevos pueden unirse durante los primeros 5 minutos, hasta 5 jugadores. No se permiten entradas nuevas después de 5 minutos. Dificultad, 5 niveles basados en potencia de fuego promedio. Bien. Sistema de amigos. Y los controles son los mismos que en Asalto en Escuadra. Bueno. Instrucciones. Creo que eso ya sería todo. Héroe solitario. Eliminación de quieren que supervivencia. probemos otros modos de juego, como eliminación por supervivencia, pues ya saben, comenten. Bueno,
Espero que les haya gustado. Voy a ver si dejo en los comentarios el enlace para instalarlo desde la página oficial. Si no, pues pueden buscar el juego en su navegador. Bueno, espero que les haya gustado. Nos vemos. Chao. Bienvenido a 9:28 de la mañana. Pausa. Deténgase.